Helo. Helo. A noswaith dda. A noswaith dda. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda i chi. Blwyddyn newydd dda i chi. Adduned blwyddyn newydd. Adduned blwyddyn newydd. Da chi wedi gwneud adduned blwyddyn newydd? Da chi wedi gwneud adduned blwyddyn newydd eto? Dwi'n mynd i drio, dwi'n mynd i drio cadw adduned blwyddyn newydd. Dwi'n mynd i drio cadw adduned blwyddyn newydd eleni. Ydw, dwi'n mynd i drio. Mae gen i dair. Mae gen i dair adduned blwyddyn newydd. Oes, mae gen i dair adduned. I will be, mi fydda i. I will be, mi fydda i. Un. Mi fydda i'n bita llai, llai o siocled. Mi fydda i'n bita llai o siocled. Wel, dwi'n mynd i drio. Mi fydda i'n, rhif 2, mi fydda i'n dysgu mwy o Ffrangeg. Mi fydda i'n dysgu mwy o Ffrangeg. Da chi'n dysgu Cymraeg? Dwi'n dysgu Ffrangeg. 3. Mi fydda i'n rhedeg. Mi fydda i'n rhedeg mewn dwy ras. Mi fydda i'n rhedeg mewn dwy ras. Dwy ras deg ce. Dwy ras deg ce. Deg cilomedr. Sgynnoch chi adduned blwyddyn newydd? Sgynnoch chi adduned blwyddyn newydd? Sgynnoch chi adduned blwyddyn newydd i ddysgu Cymraeg? Sgynnoch chi adduned i ddysgu Cymraeg? Sut, sut da chi'n mynd i ddysgu Cymraeg eleni, blwyddyn yma eleni? Sut, sut da chi'n mynd i ddysgu Cymraeg? Be da chi'n mynd i wneud eleni? Be da chi'n mynd i wneud? Neu be da chi'n mynd i drio gwneud eleni? Be da chi'n mynd i drio gwneud eleni? Wel, pob lwc i chi. Pob lwc i chi. Ac eto, blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd dda. Hwyl!